Nah, itu dielakkan Tuhan. Nah, lain hanya sudah corona hanyar ka masigitan. Semalam waktu nang kadada, kadada ka masigitan, Bilal warai nang bang sorangan. Saban subuh Bilal ni mulai, ya hayyu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. As-salatu khairum minan naum. Kadada yang baudunya lagi. Sambil bajalan baca ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Nah, kalau ada nang baudu kah, kalau nang bakamih kah, kadada jua sakalinya. 40 kali baca ya qayyum sudah. Nah, ini pa panitia lo maulah kadang-kadang lapah jua maulah langgar tuh. Cuma nang lapah lagi maisi inya tuh nah. Siap kada maisi itu mun diulah langgarnya nih. Mun maulah aja sidin surangan aja kena nang maisi surangan. Ulah sertifikat dijual itu. Langgarnya disandaakan aja sudah. Kita harus kalau handak maulah langgar ini siap. Kalau perlu jangan langgar, masjid sini kada ada masjid, masjid diulah. Nah, misalnya, tetapi harus siap maisi inya ya kalau ini si, bakirim kupiah aja lawan anak. Nah, abah kada ka masigit, nah ikam nah kirimakan lunggar kupiah anak nah baputar-putar ini. Misalnya tuh ya lah, jangan kita kayak itu harus. Ustadz Kadir sudah ada di sini, sudah imamnya hafiz Quran, pulang luar biasa sih ini. Alhamdulillah. Tinggal tempatnya aja lagi. Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta ya Hayyu. Ya Allah, sampai 40 kali kada datang orangnya. Tambah pulang, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. 100 kali ya kada beurang jua, masih parak matahari, parak timbul sudah. Pabila sembahyangannya? Kamat lagi sudah. Kamatnya kada di dalam langgar, di higa langgar aja nah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kada datang jua. Pengumuman ai si kaum tadi itu. Api, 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 jar. Napa nang kada babaju gin datangan jua mambawa ember segala macam. Mana apinya, apinya? Api neraka aja sidin. Sudah berapa kali sudah dihiau macam-macam kada datangan jua. Nah, amun sudah api takutan banar, corona takutan banar ya lah. Tapi kalau kita sembahyang, padahal nih mambawai ke dalam surga pian. Nih Nabi kita nih lah Isra Mi'raj nih. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ini diberi oleh Allah Ta'ala amalan penyelamat dunia akhirat, yaitu nang sembahyang nih. Sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Oh, asalnya berapa ya? 50 kalau oleh asalnya atau 50. Jakanya jadi pian 50 makinnya ya kada sembahyangan. Untung kada jadi 50. Itu kan ada jua madah jakanya sekali lagi guru Nabi bebulik ya. Nabi kan bebulik sembilan kali nih. Setiap kali bebulik dipotong lima. Han, tapi nang ngaran kaganangan bubuhan nang pundok pisang ya Allah. Ayo ha basupan-supan aku jar Nabi. Namun kaganangan Nabi kada mangurangi, aku jar Nabi 100 gin sanggup, 1000 rakaat sanggup. Tapi kaganangan buhan kita, nang kita tadi nih, nang sedikit kena hujan, salismaan. Kena angin malayang-layang bajalan. Kadada yang kuatnya. Ikam jar Nabi Musa kuat, tapi bayangkan umatmu. Banyak umat nih kena ikam nih. Amun 50 kalau kada tagawi. Kalau tagawi kada tagawi nang wajib, maka badosa ganal umat ikam. Bilanya badosa masuk neraka barataan. Hakun kah ikam kaya itu? Dah jar Nabi mudahan surga aja barataan bahasa kitanya tuh. Nah, minta lawan Tuhan lagi tampulu di sini, langit keenam hanyar, naik ke atas pulang. Babulik pulang Nabi kita. Sampai sembilan kali bulik. Jaka urang bajualan tuh pala sembilan kali, harganya 50, tawar 5000, tempiling urang pian. Ikam ni menukar kah kada kah? Berapa harganya aja 50, 5000 gin lah aja. Tendang urang pian. Ini tawar kada hindak ngarannya. Mun jaka 45 atau 50 atau bawah 35 itu masih ya jadian nang 30 barang aja. Tapi mun menawar 5000 kada berkekurangan. Berapa 50, 5000 gin aja. Berapa? 50, 5000 aja gin aja. Kira-kira ada sandal tawa kurang pian. Tapi kada apa-apa. Ini Allah Ta'ala urang nang baikan, urang nang murahan, sayang lawan Nabi Muhammad, sayang lawan kita barataan. Ayo ja, kurangi ja. Lima dikurangi. Jar Nabi Musa, banyak lagi 45 tuh. Buliki pulang. Sampai tatinggal lima tadi tuh nah. Nabi gin disuruh Nabi Musa pulang babulik. Babulik nih banyak masih. Aku jar Nabi Musa sudah mauji lawan umatku sudah Bani Israel dua kali dua rakaat sembahyang subuh, dua rakaat sembahyang di waktu pagi, dua rakaat sembahyang di waktu sore. Dua kali aja sembahyang. Ini umatku banyak nang kada sembahyangan. Kuat-kuat orangnya sampai bulu awak Nabi Musa tuh tembus baju sidin. Sidin sekali menampar Bani Israel, buhan Firaun, dia sekali mati langsung. Ada kita nah, duh, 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 kada mati-mati lagi orangnya. Yang lah. Kada kuat kita ini. Sakit parut, behiraan, parai am sudah. Nah, gagah-gagah bajalan. Napa yu aja? Brrr, jadi behiraan. Nah, kada mangkat galon lagi ya sudah. Amun sudah muntaber pina bajalan. Mana nang sisingut panjang semalam sakit parut sidin jar. Nah. Kada kawa lagi, apa nang kita sumbungakan di awak kita ini? Kada ada apa-apa. Sabuting haja diambil Allah Ta'ala panyakit. Sakit mata haja gin kada kawa lagi sudah kita. Apalagi saat nang guring di higa WC. Babaya kaluar, oh, brrr, ja. Basuh pulang handak kaluar, brrr, ulun suah pang kaya itu marasai guring di higa WC itu. Masuk rumah sakit jua ai, saminggu kan. Bah, mana guru jar, garing jar sidin, parai sudah. Nah, jamaah yang dimuliakan Allah. Sehingga ini kita butuh buraknya turun naik, turun naik aja lah. Nah, ini tadi kita menyambung Siti Khadijah meninggal sehingga Nabi kita salam ini banyak banar di masjid. Dan ini memang pelajaran gasan kita. Bila kita dapat diuji Allah musibah, dapat masalah napakah, kita lari ke masjid, lari ke musala. Makanya harus ada musala tadi tuh. Allahu Akbar. Sembahyang malam, sembahyang tahajud. Insya Allah kada lawas diselesaikan Tuhan masalahnya. Karena ini tepat masa anu, bujur itu. Tapi kalau kita lari ke warung jablay, minum-minuman, paling malam itu aja tenang, isuknya tempiling urang pulang. Isuknya bakalahi pulang. Tapi kalau kita lari ke masjid, "Hei Jibril, tuh bawa Nabi Muhammad." Nabi Muhammad sedih. Jangan biarkan dia sedih terus. Ambil burak, bawa perjalanan. Kada ke angsana, ke asmara, kada ke langit. Nah, hiburan cari, hibur inya. Nah, ini Allah berikan jalan solusi. Kita nih kadang-kadang curhat lawan kawan, mahambur di Facebook, muar lawan lakiku jar. Siapa aja ngini jar. Curhat nih mangisah lawan kawan aja, paling urang sabar bula, sabar cila, paling kaya itu aja. Tapi kalau kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sembahyang malam, sembahyang tahajud, lapurakan masalah kita lawan Tuhan, ini tepat ngarannya itu. Tapi harus ada tempatnya tadi. Tempatnya ini tadi langgar ya ada, diulahkan tempatnya. Amun kita di rumah sembahyang tahajud nah sambil menangis, pampers bagantungan di higa lambu. Baju kada batapas pulang di, nah, sigi ada bakas nang pampers anak, bakas ada licak di situ. Di rumah kita nih kan, kamar kita tuh kan serbaguna. Gasan sembahyang situ jua, maulah anak situ jua. Iyalah, serbaguna, kadang-kadang makan di kamar kita. Tapi kalau masjid, kalau musala kita sembahyang aja di situ. Nang baik-baiknya aja. Kada ada orang main badom dalam langgar. Di pos aja nada. Kira-kira tuh di lain, namun di sini kada ada pang. Kira-kira tuh munnya ada sama aja tuh jua. Nah, kalau masjid kita bang sembahyang, lalu cepat dikabulakan Allah Ta'ala. Makanya Nabi kita tadi, napa ya, lari ke masjid, pelajaran lawan kita supaya bila kita dapat masalah itu ke masjid. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, 5 menit lagi. Pokoknya tenangnya habis ini makanan kalau lah. Nah, kada makan kita buangi sandal buahnya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali Nabi kita nih dapat amanah Allah Subhanahu wa Ta'ala, jalan kita selamat dunia akhirat yaitu diberi Tuhan, yaitu sembahyang lima kali sehari samalaman. Dan ini penting, bujuran penting banar. As-salatu bimanzilatir ras. Sembahyang itu jar Nabi kita menempati kepala manusia. Artinya kalau kada bakapala lain manusia ngarannya. Urang Islam munnya kada sembahyang lain urang Islam ngarannya. Kalau inya puasa itu kada tanda urang Islam. Karena urang Yahudi kan puasa jua, urang Hindu puasa jua. Inya hari Nyepi itu pian puasaan buhannya. Ya Allah lah, ada jua puasanya. Bahkan puasanya 24 jam lagi. Kada kita 12 jam aja itu gan nang pingsan awak sudah. Ya, mencari nasi jam 5 duduk sudah nah. Ya Azim, hanya jam 5 yang baca ya Azim, ya Azim sudah. Coba aja kena ini. Ramadan parak datang sudah. Bah, ya Ramadan pulang, padih pulang, rokok berokok seorang jar. Ini orang puasa nang lain kan puasa jua. Artinya kalau orang tu puasa pasti Islam lah, belum tentu. Napa lagi? Bahaji, orang-orang Yahudi kan bahaji jua, cuma inya bahajinya ke Palestina. Orang non muslim tuh ke Perancis, ke mana nang anu Paulus Juventus tuh di mana tuh? Di Vatikan. Ke situan inya. Apakah orang bahaji pasti Islam? Belum tentu. Ada nang barabah di higa Baitullah, nukar amas aja di situ. Tulak, bulak balik, guring aja di higa Baitullah. Sambil tawaf sambil teleponan, ya jual aja, jual aja, jar. Nah, ada jua nang kaya itu orang. Orang tawaf tuh bacaan. Kada manantuakan Islam. Basadakah, urang Cina gin basadakah jua inya. Banyak pada kita lagi. Ada kita cilingan tuh. Lihati ja, adakah 10 juta suah di masjid di langgar? Mana ada? 2,5 juta. Duitnya harga 2.000 barataan. Nang 50.000 tuh paling belima. Nang 100.000 bedua aja. Lihati cilingan masjid nang sawas satahun kada dibungkar, 2.000 barataan. Batuk karena corona nang menghitungnya. Dapu. Nah, kada banyak, makanya ngarannya cilingan. Dicilingi nyawaran aja. Amun ada tabuat 100.000 jua, mandatangi panitia, ada kah tabuat 100.000, jar. Angsur 95, jar. Nah, 5.000 jangannya. Mamalar kita ini lawan duit. Ya kalo? Nah, buktinya pian menyumbang tuh nah. Ada 100 lawan 2.000, milih mana pian? Nang 2.000 yakin sudah. Amun 100 ribu hurup dulu, jar. Nah, buliknya bisa nukar rokok, ya lah. Hah? Kalau orang nang lain kan basadakah jua, artinya kada manantuakan bila basadakah itu orang Islam. Banyak orang nang kada, nang orang apa, orang non muslim nang sugih-sugih nang menyumbang ke mana-mana jua. Tapi kalau sembahyang, kalau pian tatamu orang di tangah hutan kah, di tangah mana kah, ada aja. Itu kada usah ditakuni lagi sudah, pian Islam kah ya? Kada usah ditakuni, pasti Islam sudah inya sudah. Karena gawian sambahyang ini hanya kita orang Islam aja menggawi. Ya kan? Nah, makanya sambahyang ini adalah napa ya? Penting. Makanya Allah kada berkirim lawan malaikat Jibril. Kalau puasa berkirim, "Hei Muhammad, hei Jibril, padahi Muhammad mulai Ramadan ini puasa. Hei Jibril, padahi mulai bulan ini berzakat. Hei ini mulai." Nah, itu penting. Jadi kada perlu lawan orang, kita berdua aja, itu penting. Coba pian lah, misalnya pala contoh nih, anak pian ada di Jawa sekolah, ya lah nih, mudahan inya sekolah barataan, kama ka Yaman, ke mana kah? Jadi anu, ada Ustadz Kadir handak ke Jawa, jadi jualan, "Ustadz handak ke Jawa kah?" "Nggih." "Aku juga berkirim duit nah sejuta nah wan ikam nah gasan anakku di Jawa sekolah di Bangil situ tuh nah." "Nggih Ustadz, membawakan nah." Nah, abah ikam berkirim sejuta, banyak tuh sejuta ya lah. Ulun berkirim lawan Ustadz Kadir. Tapi ulun handak mengirimi anak 50 juta. Kira-kira ulun berkirim Ustadz Kadir kah, ulun berangkat langsung kah ke Jawa? Bukan kada percaya lawan Kadir, kada. Cuman kebanyakan ikam membawa, kada sanggup ikam membawa kalau ada razia kah, kalau ada napa ngarannya perampok kah di jalan. Udah, aku surangan ja berangkatnya kok. Nah, nang kaya itu jua kita sambahyang nih lah. Ini sambahyang nih penting banar, makanya kada usah, kada berkirim, langsung menghadap Allah Subhanahu. Jar Tuhan, ikam kuwajibakan sambahyang lima waktu sehari semalaman. Karena sambahyang itu penting, penyelamat kita. Pian zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, jangan sampai tertinggal. Ini subuh jam 6.30 terus. Sudah kepala dinas nang mahiyau tahi mata yang kada dibuangi. "Pak, anu, kita apel di lapangan Murjani wahini jua." "Nggih, nggih, nggih, nggih," jar, bangun guring, kada bisa bacawat lagi. Wuh, berangkat langsung. Mandi kada, apa kada, tahi mata nah sambil di jalan mambuangi. Tapi kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala menyuruh, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," nah tutupi pulang. Kena malam besok paget mikrofonnya. Ada nang menaiki sekalinya, muyak aku, jar. Bah, ini syiar kita, penting banar kita nih lah, bang tuh penting. Nya bila urang bang tuh lah, maka syaitan-syaitan tuh jar Nabi lariannya. Nah, mana ada sifat nang seperti syaitan, pasti pindahnya pada komplek kita sini kena. Coba pian, handak membuktikan kita nih orang beriman kah kada kah? Ulah langgar kena. Ada kena suara kena, "Ah, aku ja kulir sembahyang situ," jar. Dasar bujur, kena bagi duit itik buat sidin kah, itik ke masigit, dihintalonya di masigit, di langgar tadi itu. Kena kita sembahyangan, nah, kisahnya sembahyangan ja. Nah, itu, nah, mana nang imannya kuat, yang mana kada ada sifat munafiknya, maka inya akan bang, sembahyang, maisii, biarkan anjing menggonggong, kabilah tetap berlalu, sembahyang aja inya terus. Pasti kena ada halangan-halangannya, kena nang kada katuju tuh. Mengajian tadarusan kena mulai jam 9.30 hanyar ampih. Muyak tahu lah jar, tadarusan tarus haja. Nang bakaraoke saban malam sampai jam 12 tuh pang, kada sarik ha pian. Nah, ini ada tuh sudah agama. Mun kita belum ada beisi langgar nih masih aman-aman aja kita. Nah, mudah-mudahan barataannya lah dengan berkat kita memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, segala hajat kita orang kampung sini barataan ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. kita kawa melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala, yaitu sembahyang lima waktu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Mudah-mudahan kita kawa maamalakan sembahyang lima waktu, dan mudah-mudahan kita salamat dunia wal akhirah, dihindarkan oleh Allah daripada yang namanya virus corona, kesehatan, kemudian pula segala bala musibah yang tidak kita inginkan. Mudah-mudahan kita barataan salamat barataan dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita berdoa komplek kita mudah-mudahan selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanahnya diberkahi, anak-anak kita jadi yang soleh solehah, dan dihindarkan segala bala musibah, dihindarkan daripada maling, kebakaran, dan mudah-mudahan barataan sekali lagi salamat dunia akhirat. Amin, amin ya rabbal alamin. Berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini saja yang dapat ulun sampaikan. Kalau ada salah dan khilaf minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.